Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, an-nabiyyil mustafa, wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus pengasuh ini ma'had beserta seluruh dewan guru, hadirin hadirat yang ulun banggakan, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam lindungannya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan termasuk orang-orang yang diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur hari ini, alhamdulillah, kembali ulun bisa manjajakkan batis di kota Sampit, kota yang sampit tadi, Bang. Alhamdulillah, kembali ulun bisa batamuan lawan pian-pian sabarataan, bisa kembali bermuajahah, bertatap muka. Dalam rangkaian acara hari ini, kita dikumpulkan karena keberkahan wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita akan mengenang, kita akan memperingati beberapa orang aulia yang diniatkan oleh sahibul barnamij yang memiliki acara pada hari ini, yaitu yang pertama, kita mengingat, mengenang akan Al-Imam Sultanul Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Musa Al-Jailani. Yang kedua, kita mengenang Al-Imam Al-Wasil Al-Musil Sayyidil Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Yang ketiga, kita mengenang salah satu ulama kebanggaan Pulau Kalimantan, wabil khusus Kalimantan Selatan, tepatnya di kota Kandangan, Al-Alimul Fadil Kiai Haji Ahmad Ridwan Kapuh. Ahmad apa Muhammad? Muhammad Ridwan Kapuh, Guru Kapuh Kandangan. Nah, mudah-mudahan berkat kita mengenang akan beliau-beliau, Allah Ta'ala menjadikan kita nantinya termasuk orang yang bisa mereka beri syafaat di hari kiamat. Alhamdulillah. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani adalah orang yang sudah mendapatkan makom tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangkat sidin kada tanggung-tanggung, gelarannya Sultan, Sultanul Aulia, rajanya para wali, presidennya para wali. Ngarannya orang jadi presiden, pian, sakahandak inya. Ngarannya gin presiden, sakahandak sidin pang. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani pernah berkata, "Ana narullahil muqadah." Aku adalah apinya Allah yang sudah dinyalakan. Sambungan perkataan sidin, "Siapa ada wali nang wani kada baadab lawan aku, kucabut kawaliannya." Oh, kita kada bingung. Kanapa maka sidin kawa kaya kaitu? Sidin presiden. Ngarannya presiden tu, jarnya beromba kabinet, ampihan kabinet, ulah pulang basa. Bensin hilang, hilang bensin. Inya presiden pang gawian. Tasarah inya ai. Nah, itu presiden. Nih, beliau ni presidennya para wali. Maka wali-wali nang lain semuanya berada di bawah telapak batis sidin. Siapa wani kada baadab, langsung diampihi sidin jadi wani pian. Oh, iya, iya. Oh, iya, iya. Iya, iya. Mandam-mandam. Nah, ini beliau Sultanul Aulia. Jadi kita kada bingung pian, kada bingung. Tinggi banar pangkatnya beliau. Nah, tapi pangkat beliau yang tinggi tersebut didapatkan bukan dengan bersantai-santai. Kita mangaji manakib wali itu pian nang diitihi kaya apa tabiat sidin, kaya apa kalakuan sidin, supaya kita kawa mancontoh. Itu, amun mangaji kisah karamatnya haja, tahu dikaramat ai. Kalakuan sidin, amalan sidin, kada tahu kita. Ini penting kita ni mangaji amalannya. Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang memperhatikan, mengkaji kajian, mengkaji seseorang wali atau seorang yang soleh, awal-awalnya nang dikaji, masa bidayahnya, masa awal-awal beliau merintis sebelum jadi wali, itu nang dikaji, sara siddiq. Maka nang mangaji ni pacang jadi orang bujur. Karena kita maniru, oh, kaini sidin ni jadi wali, nang ini amalannya, sidin ni jadi wali, kaini kalakuannya. Kawa kita maniru. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani ini, apa amalan sidin di antaranya? Cerita khodamnya beliau, Syekh Abdul Qadir Jailani selama 40 tahun sembahyang subuh pakai wudu sembahyang isya. Itu amalan sidin. 40 tahun sembahyang subuh pakai wudu sembahyang isya. Ulun guru ai 2 tahun dah kaitunya. Sakalinya sembahyang isyanya jam 4. Ujung lah. Sajamnya badiam subuh are. Akal halabiu ngarannya. Karela urang halabiu lah. Aman ja. Ada aja sahib halabiunya, ada aja. Kada apa, inya halabiu wan kalua ni batatawaan ja. Pokoknya kalua nang makan halabiu, halabiu nang makan kalua. Allah. Syekh Abdul Qadir Jailani 40 tahun sumbahyang subuh pakai wudu sumbahyang isya. Pahamannya apa ya? Sidin kada babatalan. Kaitu tu amalannya lah. Nah, kita kada usah gin nang kaitu, randahi sadikit. Maamalakan kaya apa? Bila baudu, bila batal, baudu. Bila batal, baudu. Bila batal, baudu. Itu aja gin. Kawa maamalakan ngitu nah untung banar. Bila batal, baudu, batal, baudu, batal, baudu, gatal digaru. Bila batal tu baudu langsung. Kawa maamalakan ngitu pian, kada usah lawas-lawas, 2 tahun gin. Ujar almarhum Guru Bakri, ingat nih Guru Bakri baucap, Guru Bakri nang di Gambut. Ujar Guru Bakri, siapa nang kawa maamalakan baudu 2 tahun kada babatalan. Pahamannya, batal baudu, batal baudu, sampai 2 tahun. Pasti diberikan Allah maziyah. Maziyah tu bahasa kita keistimewaan. Ada tu diberi Tuhan keistimewaan. Di pintangan mana kata sarah. Allah Ta'ala ampun urusan. Amalannya baudu 2 tahun kada babatalan. Ngalih lo pian. Han, jadi jangan dikira orang jadi wali itu semudah membalik telapak tangan. Lucut jadi wali itu tahu lah. Uyuh. Coba jar Gus Baha, di akhir zaman ni paling nyaman jadi wali, manyandang mamayan bini. Itu paling nyaman dah. Itu paling nyaman, biar kada panahajud, biar zikir seadanya, sumbahyang nang wajibnya wara, puasa nang wajibnya wara, tapi hari-hari dimamai bini, lakas jadi wali biar. Tapi sabar. Pokoknya lalakian ai kita ni supaya lakas jadi wali, bila bini bamamai, baranai aja. Baranai, jangan didangari. Tapi yang anehnya pulang bibinian ni bila kada didangari amuk. Lucu jua buhan binian ni. Laki ni rahat dimamai, cucuk laki headset ka talinga, putar lagu Rita Sugiarto nyaring-nyaring tadi. Tak mengharapkan oleh-oleh, talinga basumpal kaytu. Hanyanya bini mangamit, dangar lah jaku bamamai tadi jar. Kaya apa kaitu? Saraba salah lalaki nih. Pacul cucukan talinga, sungeng dangar mamaian bini. Dicucuk, inya pulang bamamai. Kada dangari aku bamamai jar. Kaya apa kisahnya? Mudil binian. Nah, binian, binian. Cuma ya bagi lalakian harus paham lah. Artinya tu mun bini bamamai mungkin lantaran inya uyuh. Maka pian jadi lalaki harus paham-paham. Malihat bini batatapas, pian badadadai. Malihat bini basasapu, pian malap lantai. Malihat bini bamasak-masak, pian manyiapakan gasan makanannya, piring dan sebagainya. Kaitu ada kerja sama antara dua laki bini. Ini yang disenangi oleh Nabi Muhammad. Arai banar binian. Guru malawanakan kami. Tapi ingat, bila jadi bibini, muntung jangan cerewet lawan laki. Inya bila imbah diambung-ambung hampas. Ambung hampas. Itu aja. Jadi apa lagi, jangan dija sarik ha. Imbah dipupusuti satumat tapau tampar. Makanya lawan laki, lawan laki itu pian ya sami'na wa ata'na bibinian ai. Kunci sorga pian tu lalakian, laki pian tu. Sejelek-jeleknya laki pian, kunci sorga gasan pian. Kunci sorga, biar hirang, biar muring, tatap kunci sorga gasan pian. Biar bungas laki urang kada kawa jadi kunci sorga pian. Ada pertanyaan, mana baiknya? Satu. Mana? Binian sangit. Satu. Ada pertanyaan, mana bagusnya tadahulu laki mati lawan tadahulu bini? Ayo, jawab. Bagus laki kah mati badahulu bagus bini kah? Lakian jawabannya bagus bini. Aja binian nyata ya, handak babini biasa aja. Ada binian pang kira-kira napa? Bagus laki kah bagus bini kah? Nah, lakinya. Babalasan kaya itu aja binian. Ayo, nang mana nang bujur ya? Mun kawa guru nya baimbai, oh kada rami baimbai tu. Pian mun handak cinta sehidup semati ya, nang mati baranjah tu nah. Sehidup semati tu, mutur habis rimik dua laki bini diranjah mutur kaya apa? Itu cinta sehidup semati. Makanya jangan bajanji dua laki bini kaya itu. Pokoknya umanya ai demi Allah, aku cinta lawan ikam sehidup semati. Ya nang mati badudua tu baimbai. Inggih. Lain motor leh, mobil. Mobil leh. Inggih. Ban ampat. Mobil car, car. Car tulisannya. Jadi nang bagus mana yo? Mana baiknya laki mati badahulu atau bini badahulu mati? Ini ada seorang ulama yang mengatakan, seorang ulama mengatakan, kata beliau, lebih bagus tadahulu bini mati daripada laki. Oh, kenapa alasannya, Guru? Ada alasan. Karena bini bila inya mati, mati badahulu nih, sedangkan lakinya masih hidup, kan waktu sakarat, waktu garing, sampat barilaan lawan laki. Sampat barilaan wan laki, "Abahnya, ulun banyak salah lawan pian, talayani pian kaya apa, banyak kakurangan. Ulun minta rela dunia akhirat, mudahan pian ridha lawan ulun." Taucap laki di muntung, "Ulun umanya ai ridha lawan pian." Itu sorga tabuka libar sudah. Set, lawang sorga dibuka. Mati pian, masuk sorga. Karena kanapa? Pian mangantongi ridhonya laki sudah. Itu untungnya pian mati badahulu pada laki. Tapi sebaliknya pian, sebaliknya, bila tadahulu laki mati pada bini, pas laki garing, bini ini misalnya maharagu aja maririmbat, maririmbat, maharagu. Orang tuhek ngini jadi haragu jar. Muar banar ya, wayah hatinya ngini jar. Kada mati-mati lagi jar, tuhuknya mintakan banyu kada jua mati. Maharagu baririmba nang kaya itu tuh. Hak laki mati pas kada sawat minta rela. Malam baririmba, subuh laki mati kada sawat minta rela. Tadahulu laki mati pada pian. Kamana pian handak minta rela? Nang laki maucapakan, "Aku ridha dunia akhirat lawan ikam." Urangnya sudah dalam kubur, kaya apa? Nah, makanya untung pian mati badahulu pada laki. Cuma itu ujar ulama, lain jar ulun. Jar ulama, kena bahimat manumpalak lawan ulun. Ulun manjiplak pandiran ulama aja. Karena bibinian tu modalnya, bila sudah nang wajib digawinya, lakinya ridha, pilih handak pintu surga mana inya babuat. Han nyamannya pian. Itu, makanya jangan pernah ada kata-kata, "Aku haja badudi mati pada laki." Kada apa-apa, pokoknya terserah Allah Ta'ala, mau laki badudi, mau aku badahulu, terserah. Sama ai. Laki badudi, aku badahulu, iya ai. Pada tadahulu jua saurang. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, ini Syekh Abdul Qadir Jailani tadi lah, kembalikan ke kisah dulu, jauh banget layaunya. Jadi sidin kada babatalan wudu, kada babatalan wudu selama 40 tahun. Hari malam kada babatalan, luar biasa banar. Nah, sehingga pangkat kewaliannya itu dinaikakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita gawi jua bagamatan, baudu kada batal. Dalam sebuah firman Allah kepada Nabi Musa, Allah baucap lawan Nabi Musa, "Ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak." Wahai Musa, jikalau musibah mengenai ikam, sedangkan ikam dalam keadaan kada baudu, jangan menyalahkan siapa-siapa. Misal, di perjalanan terjadi kecelakaan, pian kada baudu, jangan manumpalak siapa-siapa. Salahakan Allah Ta'ala, lain salahkan, salahkan diri saurang. Jar Allah Ta'ala, jangan nyalahkan siapa-siapa. Kalu ai manumpalak Allah Ta'ala kaina. Allah Ta'ala ni jua maulah aku calaka, kada kawa ditumpalak karena pian kada baudu. Makanya bila pian handak salamat di perjalanan, pian jangan kada baudu. Handak salamat di mana pun, baudu. Nah, itu di antara amalan Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu amalannya beliau. Jadi di antaranya baudu kada batal. Syekh Abdul Qadir Jailani asli kelahiran Kampung Jailan. Kampung Jailan terletak di luar daripada kota Tabaristan. Tahu lah pian Tabaristan tu di mana? Nah, Tabaristan tu di mana andakannya? Kada tahu. Tabaristan tu andakannya di sebelah selatan Laut Kaspia. Wayahini masuk negara Iran. Negara Iran masuknya. Nah, lalu kena beliau mangaji ke kota Baghdad, sampai berdakwah pun di Baghdad, meninggal dunia pun kena di Baghdad, di kampung Babul Araj, di kota Baghdad. Banyak karomatnya Syekh Abdul Qadir Jailani, di antaranya ada seorang ibu maantar anaknya ke pondok, minta didikakan lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. "Wahai Tuan Syekh, ulun manyarahkan anak ulun lawan pian." "Aku tarima," jar sidin. Itu adab pian lah, adab lawan guru nang mandidik anak pian. Bila pian handak anak ni sekolah, pian nang maatar. Itu adab. Mangaji kaya itu jua, pian nang maatar. Ni seumur hidup kada suah malihat muha paguruan anak. Maantar anak betiga mangaji anak, kada suah malihat muha paguruan anak. Kaya apa kisahnya gitu? Mbari pulang maka am. Urang tu dibabari jua sabulan berapa kah mbarii. Nah, kaya itu urang. Dengar ke talinga? Nang ini maatar anak, ya Allah, kaya batimbai lasung. Maatar anak kaya batimbai lasung kaya itu. Kada tahu kisah. Urang saurang nang maatar, "Guru, ni ulun nyarahkan anak ulun lawan pian." "Inggih," jar guru, "ulun tarima." Lepas beban pian. Tanggung jawab ada pada guru nang mendidikakan ilmunya, ilmu agamanya khususan. Ini kada suah lalu pian. Ya Allah. Jaga mah anak pintar. Bungulnya di sekolah. Paling lamah dididik anak saurang. Ya Allah, mangaji batiga baading, abahnya, umanya kada tahu kisah. Mambarii kada bisa, kasiannya guru nang maajar. Untung aja pang lah guru-guru kita ni banyak nang ikhlas, pian. Banyak nang ikhlas luar biasa. Ada orang kampung ni pulang bila disuruh bayaran, menggerunum ai. Mangaji Quran tuh bayaran, sebulan SPP-nya 50.000, menggerunum tuh. Urang jangan maajar ngaji itu jangan babayaran, urang harus ikhlas. Pian pikirakan ha, guru ngaji itu makan batu kah? Listrik sidin bayar, linding bayar. Haruak, haruak malajari anak saurang. Jaka apa anak pintar, pambabal. Kada suah dibari lalu-lalu, itu kada pintar ngarannya. Kada pintar, orang paham-paham ja, biar guru kada minta, awak bapaham-paham. Itu urang. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Kada ada balasan kebaikan kecuali kebaikan jua. Lihati Guru Sakumpul tuh. Guru Sakumpul bahari mangaji Quran ka wadah Guru Hasan di Pasayangan. Saban imbah tuntung sumbahyang magrib, abah sidin manakarakan minyak gas sabutul. Nah, Zaini, bawa ka wadah guru ikam, bariakan kaya sidin. Karena bahari perlu penerangan pakai lampu duduk, pakai lampu napa, strongkeng paling harat, memerlukan minyak gas, disangui oleh Haji Abdul Ghani, Guru Sakumpul ni, minyak lamak, minyak lamak, minyak gas sabutul. Nah, saban malam tu, kanapa maka disangui? Abah sidin malajari Guru Sakumpul menghargai jasa baik orang lain. Kan kaitu tu pian. Jangan kada bisa mahargai jasa urang. Kuyuk haja pian, kuyuk. Ngerti lah kuyuk? Anjing, anjing tu kuyuk bahasa kami. Kuyuk. Bahasa Kandangan apa, Ustaz? Kutang. Bahasa Kandangan kutang. Bujur aja. Artinya, kada ulun mangaradau kada. Ya supir, supirnya orang Kandangan, pian nang pambuatnya orang Kalua ada, orang Amuntai ada, supirnya orang Kandangan. Abang teh aja, kutang ganalnya lalu. Ya. Uma jalan di belakang dasar lanji supirnya. Ada lanji kada, kuyuk pangalalu ya, Pak. Dasar bahasa urang kutang. Wadah kita kan kutang tali yang paling sakti. Apa-apa kada sakti, dua biji gunung kawa ditaliinya. Kada gagampangan. Nalayau. Dasar bujur tuh bahasa Kandangan kan kutang kaya itu tuh. Jadi pian bila tadangar, mah ganalnya kutang lalu ja berarti anjing tuh nang lewat. Anjing itu pian bisi tabiat kaya ini. Walaupun anjing tuh binatang yang najis bagi kita kaum muslimin, tapi anjing memiliki kepribadian yang bisa menghargai jasa orang lain. Ketika kita memberi makani anjing 3 hari, 3 hari aja memberi makani anjing, anjing tuh ingat wajah kita, ingat bau badan kita. Sampai 3 tahun inya ingat. 3 hari memberi makan anjing, 3 tahun inya ingat muha dan bau awak kita. Bila kita dalam kesulitan, inya melihat, pasti ditolongnya, pian. Itu anjing. Balik ke manusia. 3 tahun kita beri makan nih manusia. 3 hari inya kada ingat lagi lawan kita. Pikirakan ha pian, harat anjing kah harat manusia kah mun kaya kaitu. Amun kaya kaitu keadaannya, berarti manusia ni lebih parah daripada anjing. Amunnya kaya kaitu, amunnya normal aja, tetap harat kita pada anjing. Nah, mun kada bisa menghargai jasa orang lain, berarti ini manusia lebih parah daripada anjing. Naudzubillah min dzalik. Nah, itu keistimewaan kuyuk ya. Keistimewaan kutang tadi. Dasar ada ngarannya kaya apa? Nah, kaya itu tuh. Jadi dihargailah jasa paguruan kaya itu. Jadi si bibini tadi maantar anaknya ke pondok. Awal-awal diantar anak ke pondok Syekh Abdul Qadir Jailani, lamak urangnya. Sakali lawas-lawas kada dilihati, pas bakurus. Amuk umanya nih. Wahai Tuan Syekh, napa anak ulun maka bakurus? Kada pian bari makan kah di pondok? Waktu itu Syekh Abdul Qadir Jailani makan ayam. Ni pian nyamannya makan ayam, anak ulun napa kurusnya nang kaya ini. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, stop, wahai mamanya Fulan bin Fulan. Coba ikam lihati nah. Tulang itu dikumpulakan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dikumpulakan tulang tadi, langsung dikatakan sidin, bangun. Langsung hayam ni babulu, tulang babulu, badaging, bakungkuak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Jailani waliyullah. Kungkuaknya hayam. Hidup bahasa hayamnya. Kenapa? Hidup. Kaya apa lagi? Hayamnya hidup bahasa. Nah, jar Syekh Abdul Qadir Jailani, kalau anak ikam bisa mahidupakan ayam nang sudah dimakan, boleh inya makan ayam. Di wadahku ni, jar sidin, kada kawa sembarangan. Bila aku nang mandidik, kada kawa makan hayam mun kada kawa mahidupakan hayam. Bila sudah kawa mahidupakan hayam nang mati, boleh makan hayam. Oh, inggih, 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 maaf, Tuan Syekh. Nah, nang kita syahid di situ, kita ambil karomatnya Syekh Abdul Qadir Jailani, kawa mahidupakan ayam nang sudah mati. Nyatanya tajadi tulang nih, hidup basa. Ini nyaman bubuhan Sari Laut Lamongan aja kada bisa. Imbah tuntung urang makanan, kumpulakan tulangnya, hidup pulang basa. Nyaman banar, kada bamudal lagi dia. Jaga, ngarannya gin jaga. Nah, ini Syekh Abdul Qadir Jailani. Beliau meninggal dunia umur 91 tahun lah. Pindah kita ke wali nang nomor dua, yaitu pengarang Maulid Habsyi, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Abah sidin turunan Al-Habsyi, mama sidin turunan Al-Jufri. Habib Ali ini yang disebutkan pangkatnya beliau Al-Wasil, orang yang sampai kepada Allah, sampai kepada Rasulullah. Tambah lagi kada hanya wasil, al-musil, sidin kawa manyampaiakan orang lain kepada Allah. Kalau sidinnya haja nang sampai, sidin ne nang nyaman sorangan. Tapi ini kada. Ketinggian pangkat makom Habib Ali di hadapan Allah, sidin sampai kepada Allah dan sidin kawa manyampaiakan orang lain kepada Allah. Kada berataan orang kawa pian. Orang lain kawa disampaiakan sidin. Makanya rata-rata murid Habib Ali jadi wali. Contohnya anak sidin Al-Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi, tinggalnya di Solo, wafat di Palembang tapi dikuburkan di Solo. Abahnya Habib Anis. Itu luar biasa orangnya. Wali min auliyaillah. Siapa lagi di Indonesia muridnya Habib Ali? Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Kuitang, Jakarta. Habib Ali Kuitang. Ini murid daripada Habib Ali. Gurunya ngarannya Ali, muridnya ngarannya Ali jua. Habib Ali Kuitang inilah orang yang pertama kali memiliki majlis terbesar di Indonesia mulai sejak zaman penjajahan Belanda. Sidin ja wani buka majlis nang banyak nusianya tuh. Tapi luar biasa jua pian. Nah, digesek, diawasi oleh buhan Belanda tuh luar biasa. Sampai wayah ini nah, majlisnya Habib Ali itu jalan. Habib Ali dulu kan yang buka majlis, meninggal beliau dilanjutkan anaknya Habib Muhammad. Meninggal lagi dilanjutkan cucunya Habib Abdurrahman. Meninggal lagi Habib Abdurrahman dilanjutkan lagi dengan anak beliau yang sekarang Habib Ali. Break sebentar. Jadi banyak muridnya Habib Ali yang ada di Indonesia. Di antaranya lagi muridnya beliau Al-Imam Qutubul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segaf Assegaf yang di Gresik. Habib Abu Bakar Gresik. Dan banyak lagi murid-murid beliau yang lainnya, semuanya berhasil menjadi wali-wali Allah. Siapa nang mendidik? Habib Ali. Itu berarti sidin sampai dan kawa menyampaikan orang lain. Makanya rata-rata murid Habib Ali itu jadi wali. Umur 68, Habib Ali menulis maulidnya, Maulid Habsyi. Sebelum itu Habib Ali istiqomah mengamalkan Maulid Diba. Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, itu karangannya beliau, itu yang dibaca oleh Habib Ali. Lalu umur 68 Habib Ali mendapatkan isyarat untuk menulis kitab maulid sendiri. Akhirnya dinamailah Maulid Simtud Duror yang kita kenal dengan Maulid Habsyi. Kelebihan Maulid Habsyi ini disebutkan oleh Habib Ali. دعوتي عمت الوجود كله، ومولدي هذا انتشر في الناس، وبي يجمعهم على الله، وبي يحبهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Dakwahku akan tersebar hingga ke seluruh alam. Maulidku ini akan tersebar di tengah-tengah masyarakat, akan mengumpulkan mereka kepada Allah dan akan membuat mereka dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kelebihan Maulid Habib Ali. Tatkala Maulid Habib Ali itu dibaca, maka di situ kita akan mendapatkan cinta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Maulid Habsyi itu disebutkan Habib Ali akan tersebar kepada manusia, ucapan itu jadi kenyataan. Lihati wayah ini, di mana-mana orang kenal dengan Maulid Habsyi. Kadada nang kada kenal. Sabarataan tahu pian. Bahari wadah kami tuh di Kalua tuh, kada bisa orang baca Maulid Habsyi. Diba, tia diba nang dibaca. Bahari rami, bahari tuh. Wah, bahari orang tuha nyaring-nyaring suara. Nang sampai nang tabarubut urat nih muka butuh rakungan. Itu tuh bahari. Oh, imbah nang datang Maulid Habsyi, ada ya nang menggerunum. Maulid napa pulang ini jar. Nang lain pada rajin jar. Nah, menggerunum orang. Tapi kenyataannya sampai ke pelosok manapun Maulid Habsyi ini sampai ya. Ini karomatnya Habib Ali. Ucapan beliau jadi kenyataan. Ketika Maulid Habsyi dibacakan, orang berkumpul mengingat Allah. Orang berkumpul mengingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu berkat daripada Maulid Habsyi. Banyak orang yang cinta kepada Nabi Muhammad, bahkan dicintai oleh Nabi Muhammad berkat membaca Maulid Habsyi. Nah, makanya syukur kita di sini, alhamdulillah, jua mengamalkan Maulid Habsyi. Ada lagi perkataan Habib Ali, "لو داوم الواحد على قراءته وحفظه وجعله من أوراده أنه بي يظهر له شيء من سره صلى الله عليه وسلم." Siapa, kata Habib Ali, jikalau ada seseorang yang membaca maulidku dengan istiqomah, menjadikan maulid Habib Ali ini wirid, wiritan, misalnya seminggu sekali, seminggu sekali, atau setengah bulan sekali, wiritan, jadi wirid. Apalagi kawa mahapal. Maulid Habsyi itu dihafal, mulai pamulaan sampai doanya dihafal. Maka pasti, kata Habib Ali, akan dinampakkan oleh Allah sir Nabi Muhammad pada diri orang tersebut. Asal pian kawa mahapal, kawa maamalakan, inya sir Nabi itu lain-lain. Mun takana di sir Nabi kita Muhammad, anu, kana di liurnya, nah, bisa tuh gawian batitiup banyu haja. Itu kana sirnya di situ, Bang. Nya kana sirnya di situ. Mun kita nang kada kana sirnya, batuhuk tiup banyu. Ini ja mau kana, ini mau kabul. Minta pang banyu jar urang gasan tatamba anu, huh, jar. Kada ja kabul. Tapi baya sidin, bismillah, huh, kabul. Apapun penyakit, ampih, inya kana di liur sirnya. Kan kaytu tuh, Nabi Muhammad tuh kan liur Nabi kita tuh jadi obat segala penyakit. Kalaunya Nabi kita meludahi apapun, pasti ampih penyakitnya. Karena di situ pian sirnya, ya nah jadi pananambaan tuh. Nah, apa aja diludahi sidin jadi berkah. Tuh di sidin ampih urang babisul. Tuh di sidin ampih urang kana cacar. Macam-macam penyakit ampih. Inya kana sirnya. Mun nang kada kana ni batuhuk panjang bajagan. Ya kada ampih jua. Inya kada kana. Tangkurannya kada rasuk. Nah, kaytu tuh. Jadi mun handak dapat sir Nabi Muhammad, hapali Maulid Habsyi. Caranya mahapal kaya apa, Guru? Kada balapah, rancaki baca. Mau tahapal. Nah, ini Maulid Habsyi pian. Amalakan Maulid Habsyi lah. Jadi mingguan kah misalnya diamalakan umpat pian. Bahkan dikatakan oleh Kiai Hamid Pasuruan, jar Kiai Hamid, Habib Ali Al-Habsyi itu menteri keuangannya Allah Ta'ala. Ibarat Allah Ta'ala jadi presiden, ini ibarat. Maha suci Allah daripada terserupa dengan apapun. Ibarat Allah jadi presiden, maka yang menjadi menteri keuangannya Habib Ali Al-Habsyi. Pahamannya apa yo? Bila urusan duit pina ngalih, urusan duit pina kada nyaman, kada lancar, hubungi Habib Ali Al-Habsyi. Sambung ittisal tali yang kuat dengan Habib Ali. Kaya apa cara menyambungnya? Rancak manawasuli sidin, rancak membaca maulid sidin, rancak membaca salawat-salawat sidin. Tatkala kita tersambung dengan Habib Ali, insya Allah hidup kita kada pernah kesulitan duit. Insya Allah. Rasakan, kada pernah kesulitan duit. Mulai bahari sampai wahini. Kada mahalabiu kada. Bujuran, kada mahalabiu kada gitu. Orang nang maamalkan Maulid Habsyi, panduitan dia. Sudah guru-guru kita kenyataan. Nang maamalkan Maulid Habsyi itu kadada nang susahnya. Sugih-sugih urang-urang. Tapi jangan baniat sugih. Bisa aja inya maalur banyu. Amalakan, kena padilatnya timbul surangan. Nah, kaya itu. Habib Anis tu lah, Habib Anis, cucunya Habib Ali nih. Kesugihannya Habib Anis di Solo itu, makai dupa, dupa yang paling mahal. Makai minyak harum, minyak harum yang paling mahal. Kada main Habib Anis tu minyak harum harga 10, 20, 50, 100, 300 tu kada main. Main jutaan, bahkan puluhan juta harga minyak harum Habib Anis. Nah, itu tuh si sugih ngarannya nih. Sugih, mun kada sugih, kada pacang tatukar minyak harum bapuluh juta. Kan Habib Anis tuh bayangkan pian. Insya Allah orangnya lah luar biasa. Habib Anis ni bujur-bujur hatinya ni handak menyenangkan umat Nabi Muhammad. Jadi waktu ditakoni, "Habib, kenapa pian ni makai minyak harum nang dikasaiakan di tangan lawan di baju pian tu nang paling harum?" Jawaban Habib Anis, "Supaya hidung umat Nabi Muhammad sanang." Waktu mencium tangan sidin, bau harum, kan bahagia urang. Masya Allah, jar, harumnya tangan Habib, arai urang. Bahagia deh hati nah, arai banget. Kan kaya itu tuh. Nih nang tangan nang diciumi urang nih, jar kada baminyak harum. Tangan Habib, tangan tuan guru nang dituhakan di banua, jar kada baminyak harum. Nah, makanya minyak harum tuh di kantong baandak. Jadi tuntung makanan, diminyak harumi tangan. Itu, ini ada imbah tuntung makan daging, makan iwak karing. Oh, bulik disalami, salami urang, urang. Saikung mahingut, saikung mahingut mencium. Uma jar saikung tangan guru bau iwak karing. Kada baik lah lalu. Kasian nah. Besalaman tuh pian, amunnya urang banyak nang kaya ini, nang praktisnya haja, sakali-sakali ja. Kada usah gin bulak-balik, laku tangan guru tasilahu. Ini ja nah, sakali-sakali cukup ai nah, sakali-sakali. Kan urang banyak, kasian, lain urang sedikit nyaman aja. Ya itu nah, kalau pina kan kasih nah, nah, balik, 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 balik. Oh, jangan merantau. Tasilahu ya, Bang. Kasian gurunya lah, kasian sidin. Anu. Amun nang bahingusan jangan jua mencium guru. Kasian tangan guru kana hingus. Nang bahingusan dirun-dirun mencium jua. Lipak-lipakan hingus. Tapi ya alhamdulillah nang tadudi malah ngisiakan. Oh, nang tadudi. Langis ai hingusnya jadinya. Walaupun tangan hibak bahingus, tapi ada nang membersihi kan ya. Untung jua, alhamdulillah. Oh, dilihati lah, cincin tuan guru tuh dilihati. Bila cincinnya bagagang, hati-hati pian nang basisingut. Tapi cincin ulun aman ja, Bang, kada bagagang banyak, aman ja. Amun bagagang nang banyak ngintu, pian busiah sisingut takapit situ kan. Tarik tuan guru, ah, aja. Udah, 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 jar guru, aku ridho lawan ikam. Tarik, aku ridho. Emang masih singut takapit situ. Ya Allah, kasihan. Minta rela nang basisipat lah. Kaluku, makanya diitihi, anu, cincin tuan guru tu diitihi, gagangnya ganal-ganal apa kada. Munnya ganal-ganal, kaluku tasulait di situ, anunya. Kayapa? Nah, itu. Hati-hati ya, ulun manjagaakan banar ya, manjagaakan, makanya hati-hati basalaman tu lah. Jadi bila pian urusan keuangan pina ngalih, hubungi Habib Ali. Karena sidin tu dinyatakan menteri keuangannya Allah Ta'ala. Ini luar biasa banar Habib Ali. Sugih pian Habib Ali ini urangnya. Panyugihnya di kota Siwun bahari Habib Ali. Jadi wali tapi sugih. Nah, lihat ya, fotokopiannya pas kepada anak cucunya. Fotokopiannya Guru Sakumpul pas banar tuh. Orang yang pertama kali mempopulerkan Maulid Habsyi di Kalimantan, dan ternyata beliau diberikan sama seperti Habib Ali. Mana bungas rupa, mana harat suara, mana harta berlimpah ruah, imbah itu pulang wibawanya luar biasa, muridnya tak tertandingi, kehebatan beliau pun banyak mencetak murid-murid yang berhasil. Persis sama seperti Habib Ali, karena Guru Sakumpul kuat hubungan dengan Habib Ali Al-Habsyi. Di antara murid Guru Sakumpul nang berhasil menjalani jejak langkah paguruannya, almarhum Al-Alim Al-Fadil Kiai Haji Muhammad Ridwan bin Haji Basri Al-Banjari, Guru Kapuh Kandangan. Ini orang yang berhasil menuruti jejak langkah gurunya. Sudah beliau mendapat izin dari gurunya untuk membuka majelis, tapi beliau kada membuka majelis selama Guru Sakumpul hidup. Mbah meninggal guru, hanyar membuka majelis. Yang datang mengaji ke rumah sidin cuma saikung. Pertama, saikung aja nang mengaji tu. Saikung datang betambah saikung, betambah saikung, betambah saikung. Banyak sampai jadi ribuan. Kapuh tu kan jauh dari jalan raya. Berapa kilo masuk ke dalam Kapuh tu? Jauh dari jalan raya. Tapi rame orang masukan ke dalam. Rame. Kenapa? Inya cahayanya ada. Jadi rama-rama bari-bari itu datang aja manuntii cahaya. Bejurut inya manuntii. Karena cahayanya ada. Biar taka dalam tuntii urang aja. Taka dalam tuntii urang. Karena memang cahayanya ada. Luar biasa. Apa yo nang maulah Guru Kapuh tu jadi sukses? Salah satu kuncinya, beliau selama pengajian gurunya selalu berkhodam kepada guru. Apa gawian Guru Kapuh? Maampar tikar, mambulun tikar. Itu tuh waktu di Sakumpul. Waktu di Sakumpul sidin maampar tikar, mambulun tikar. Itu ja gawian. Bila sampai pengajian, ampari. Kena tuntung pengajian, bulun. Itu ja gawian tuh, kada pernah tampil di muka tuh, kada pernah. Gawian sidin mambalakang. Tapi di belakang ni jadi pelayan majelis, barokah ilmunya. Makanya Sayyid Muhammad Al-Maliki mengatakan, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Barikitnya ilmu dengan rancak diulangi. Supaya ilmu barikit, rancaki maulang-ulang. "Wa barakatuhu bil khidmah." Berkahnya ilmu bisa didapat dengan berkhodam. "Wa naf'uhu biridha syekh." Adapun manfaatnya ilmu bisa didapat dengan ridho, restu paguruan. Nah, kita ambil nomor 2, berkahnya ilmu didapat dengan cara bakhodam. Nah, maka dari itu para kudama semuanya yang berkhodam di mana pun, bakhodam di majelis, bakhodam di pondok, semangatlah buhan pian. Karena kunci keberkahan itu terletak pada bakhodam. Bahkan Sayyid Muhammad Al-Maliki mengatakan, "Aku lebih senang kepada murid yang berkhodam walaupun kepintarannya biasa-biasa, daripada murid yang sangat-sangat pintar tapi kada bisa bakhodam lawan paguruan. Aku lebih senang nang biasa tapi tuju bahadam." Ujar Sayyid Muhammad Al-Maliki. Banyak nang sukses itu nang bungul-bungul. Bungul di sekolahan dapat ranking kada. Sakali kaluar dapat restu daripada paguruannya, berhasil inya jadi ulama besar. Nah, inya guru tu nah ingat dua aja, nang paling pintar, nang paling ungul. Karena diingat oleh guru tu. Makanya guru tu paling ingat nang kaya itu. Sekalinya nang bungul ngini nang jadi, nang pintar kada jadi-jadi. Kenapa? Nang pintar ni lagi di sekolahan merasa gengsi membantu gawian paguruan. Ada nang bungul ni kada, aku janya sekolah sudah kada dapat gini paguruan barang, pas ngintu nang berkahnya nang banyak. Makanya urang bakadam tu pian jangan diremehakan tu. Nang maatur lalu lintas, nang maatur parkiran di majelis, atau nang antar jemput paguruan, antar jemput habib, nang siap menyediakan rumah gasan tamu-tamu nang datang ke majelis. Itu bagian dari berkhadam, bakhadam tu babagi pian. Jangan sasamaan. Mun sama gawiannya kada rami. Ada nang bakhadam di panyairan, ada nang bakhadam di panarbangan, ada nang bakhadam di pahambalan, ada nang bakhadam tukang sapui ratik, tukang pilihi ratik. Babagi-bagi tugas tu. Semuaan dapat berkah. Nah, bakhadam, tapi niat ingatakan, ikhlas. Jangan maunting macam-macam. Dimamai guru kah, tatap bakhadam. Itu urang jangan maraju. Guru sudah mamamai, guru ja mamamai aku. Ku ampih gin bahadam. Eh, maraju ngarannya. Guru tu mamamai kada papa, ada satumat ja, malah tambah manambahi keberkahan sorang pian. Cerita terakhir. Banyak orang sukses nang bakhadam pian. Banyak. Ini cerita terakhir ulun ceritakan. Dulu, Kiai Hasyim Asy'ari itu, pendiri Nahdlatul Ulama, mangaji dengan Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Salah satu kunci kesuksesan Kiai Hasyim Asy'ari membantu paguruan. Suatu hari Kiai Khalil tu wajah sidin kaya ada masalah. Murid nang pangartian batakun, "Guru, ulun lihat pian ada masalah. Bolehkah ulun tahu masalah pian? Kalau bisa ulun membantu." Itu tuh adab lah anak murid kaytu. "Inggih," jar Kiai Khalil, "aku ada masalah." "Apa masalah pian, Yai?" "Cincin pemberian istriku jatuh di kloset, gugur di jamban. Tolong cariiakan. Pokoknya gugurnya di kloset. Gampang aja, pasti jalurnya ke luang tahi." Itu ja rumusnya. "Tolong cariakan sampai dapat. Siapa yang sanggup?" "Ulun sanggup, Kiai. Asal pian bahagia, ulun gawi." Nah, ini murid nang luar biasa pian. Singkat cerita, Kiai Hasyim Asy'ari pacul baju, batalasan, baistilah, bongkar kloset, diudak sidin. Wah, ditimba, bisa bayangkan pian. Bila gugur ka luang tahi, bapingkut cuma sabuting, ka hidung. Itu pas sudah bapingkut, kada kawa bapingkut ka mana-mana lagi. Ka hidung tu pang dah bapingkut. Masker kadada bahari itu, biar bamasker tetap ai tambus. Di luang tahi sama sekali. Bayangkan di apa itu, septic tank nih, kalau orang nyambat gitu. Di septic tank tulisannya. Di septic tank itu nah, bayangkan wadah tahi semuaan. Diudak oleh Kiai Hasyim Asy'ari. Dicabuk sidin pakai ember, pakai gayung, ditimba, diandak ka atas. Cibuk lagi, timba, dihahar, adakah cincin kiai tabuat. Habis dikuras wadah tahi tadi, bisa dibayangkan, biarlah. Mahahar sidin, ada cincin kiai. Dapat cincinnya, dibasuh, disabuni, diminyak harumi, diserahkan kembali kepada kiai. "Kiai, ini cincinnya jenengan." Diunjuk lawan kiai. Maka Kiai Khalil mengatakan, "Wahai Hasyim, aku ridho kepada engkau. Aku ridho kepada engkau. Aku ridho kepada engkau. Pasti nanti suatu saat kamu akan menjadi orang besar." Itu ucapan paguruannya. Ridho paguruan sudah dikantongi oleh Kiai Hasyim Asy'ari. Ganalnya Kiai Hasyim Asy'ari, tuhanya kemudian mendirikan satu organisasi Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Hati-hati, bagaimana NU berjalan sampai sekarang, mulai dari tahun 1926 Masehi sampai sekarang 2022, berapa tahun umur NU? Terus berjalan, maju, melangkah setapak demi setapak. Ikut berjuang merebut kemerdekaan Indonesia dan ikut mengisi kemerdekaan Republik Indonesia. Itu hebatnya. Siapa yang mendirikan? Orangnya bakadam wan paguruan. Sukses beliau karena membantu paguruan. Nah, maka dari itu ingatakan pian-pian berataan, Sempatkanlah ikut hadir, ikut andil di dalam berkhodam di suatu tempat kebaikan, baik di pondok maupun di majelis. Nang sugih bakadam pakai duit, itu aja bakadamnya. Guru perlu apa? Perlu ini, perlu itu, perlu ini, perlu itu, sudah selesai. Ini supaya bunyi acaraan ini tambah nyaman, speakernya harus nukar yang ini, harus Populous ini, mereknya yang ini, yang 8N1. Wah, misalnya, oh ini nih harus anu ditukarkan, mixernya yang kayak ini, Alesisnya yang kayak ini, ini crossovernya yang kayak ini supaya kawa kayak Habib Syekh misalnya. Ini supaya tukarakan itu dan itu, itu dan ini, ini. Duitnya 50 juta. Sudah, semuanya tukar. Aku duitnya aja, aku gini kada kawa. Pokoknya duitnya aja aku. Urusan napa-napa, duit bapadah aja wan aku. Nyuruh padah dah ai. Bapadah aja wan aku. Nyuruh bapadah orang, bari kada mau nang ngarannya ngintu. Itu nang sugih, nang sugih itu bakadam pakai duit. Nang batanaga kuat pakai tenaga, kayak itu. Intinya bahadam tuh bisa-bisa saurang. Bisa-bisa saurang aja pian lah. Ini di antara manakib-manakib para wali yang kami sebutkan. Kemudian tambahan pula, kita hari ini sekaligus menghaul Syarif Husain bin Awad Bahasyim. Ini buhan padatuannya Bahasyim deh. Padatuannya bubuhan Bahasyim. Jadi Syarif Husain ini minantu lah, minantu oleh Sultan Sulaiman, yang minantu rasanya lah, minantu Sultan Sulaiman. Ini nang pertama kali, apa namanya, maadakan bubuhan Bahasyim, lalu tersebar di mana-mana bubuhan Bahasyim. Nah, termasuk pula kita hari ini menghauli almarhum Haji Basyuni bin Haji Syamsi. Ini apa, mintuhanya guru kita nih. Nah, inilah uraian ceramah yang dapat ulun sampaikan pada kesempatan siang menjelang sore hari ini. Mudah-mudahan kita barataan berkat wali-wali yang kita hauli ini, Allah Ta'ala menghapuskan semua dosa-dosa kita bersama mama abah kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan kita barataan sehat walafiat, panjang umur dalam ketaatan, kabul segala hajat, diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini yang dapat ulun sampaikan, minta ridho, minta halal dunia akhirat lawan pian barataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.